Dame in gospodje, z vami je vaš gostitelj večera, Klemen Slakon. Jaz sem konj, jaz sem dvonogi, nogi konj, jaz sem konj. Jaz sem dvonogi, nogi konj, Slakon, ja, to sem jaz. Jaz sem dvonogi, nogi konj. Prišel sem na idejo genialno, zdaj jo pa izvajam maksimalno. Morda se zdela vam bo destruktivna, a ideja zelo je perspektivna. Sem kot človek težko živel, zato sem se odločil, da bom to gor imel. Pamet mi je vedno le škodva, la. Ne hvala, vedno sem na mest ljudi garal. Ti si pameten, so rekli, bistra žval. Zato pa, ko pojavi se problem, masko dam si gor in vam povem, jaz sem konj. Jaz sem dvonogi, nogi konj, jaz sem konj. Jaz sem en TV konj, Slakon, ja, to sem jaz. Jaz sem dvonogi, nogi konj. Jaz sem mali konjski tat, konjski tat. In komade kradem rad. Jaz sem konj. Dame in gospodje, dober večer.